بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хуьлда массо а, марша вогӀийла. Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь цунна уллехь хевшина Ӏаш асхьабаш болуш, إذ رأيته ضحك حتى بدت ثناياه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цергаш гуча а йохуш, вела къежара иза. Асхьабаша хаьттара цуьнга: «يا رسول الله، مم تضحك؟ مم تضحك يا رسول الله؟» элира цуьнга: «ХӀай Делан элча, хьо хӀун бахьана долуш велавелира?» аьлла. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «رجلان من أمتي جثيا بين يدي ربي عز وجل». Шен умматах волуш волу цхьа ши къонах, ши стаг хир ву кхана долу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха махьшар майдан дӀахӀиттичахь къийсалуш ши стаг хир ву-кх аьлла. فقال أحدهما, оцу шиммо цхьаммо эр ду аьлла-кх: «يا رب، خذ لي مظلمتي من أخي», везан Дела, хӀокху сан вешигара, кхо суна зулам дина вара хӀара, кхуьнгара дика хӀуманаш суна хьалохьа, суна дуьнен чохь волуш зулам дина вара хӀара аьлла. Дала эр ду аьлла тӀаккха оцу зуламхочуьнга: «أعط أخاك مظلمته», айхьа зулам дина волчу стагана хӀинца дӀало цунна диканаш аьлла. ТӀаккха зуламхочо эр ду аьлла: «يا رب، ما بقي من حسناتي شيء», везан Дела, цхьа а дика хӀума дисина ма дац шен. Массарна дика хӀуманаш дӀаделла ша, кхин дисина хӀума ма дац шен дика хӀума аьлча. ТӀаккха эр ду аьлла шен хьакъ хьадоьхуш волчо: «يا رب، فليحمل من أوزاري», везан Дела, цуьнан хьадала суна дика дацахь, сан къинош цунна дӀалохьа аьлла. ففاضت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан салам хуьлда цунна, Делан элча бӀаьргех хи делира цуьнан. Дуьххьара АллахӀ Далла хьалха дӀахӀиттича, шен умматах волуш волу ши стаг къийсалуш хилар, цу шинний къовсам аьлча, эццахь вела къежара иза, цу шинна хилла долу къамел тӀаьххьара, шена хьадала дика хӀума ца хилча, везан Дела, сан къинош цунна дӀалохьа аьлча, эццахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьргех хи а даьлла, цо элира: «وإن ذلك اليوم ليوم عظيم، يوم يحتاج فيه الناس إلى أن تحمل عنهم أوزارهم». Боккъала де ду иза, чӀогӀа де ду иза, деза де ду иза, шен къин мохь цхьанний кочабала, цхьанний дӀабала гӀерташ, и дӀаэца стаг воцуш. Оцу кепара чӀогӀа де ду-кх, элира Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха АллахӀ Дала и шен хьакъ хьадоьхуш волчуьнга эр ду аьлла: «ارفع رأسك فانظر إلى الجنان», хьайн корта хьалахьажабе стигала Ӏаршка. Цо корта хьалахьажийча, цецвер ву иза аьлла, цу чохь долуш долу ялсаманин ниӀматаш гойтур ду цунна аьлла АллахӀ Дала. Дукха чӀогӀа цецваьлла, цо эр ду аьлла: «لمن هذا يا رب؟» Везан Дела, хӀара хьенан ду-кх хӀара аьлла. АллахӀ Дала эр ду аьлла: «لمن أعطاني ثمنه», шена мах беллачун. Шена мах беллачун ду хӀара аьлла. ТӀаккха эр ду аьлла цо: «من يملك ذلك يا رب؟» Хьенан ницкъ кхочур бу хьуна оцунах мах бала, эр ду аьлла. «أنت», хьан кхочур бу-кх аьлла. Хьаьнца кхочур бу шен, я Рабби, везан Дела, аьлча, «بعفوك عن أخيك», оцу хьайн бусулба вешина хьо къинтӀера валарх. Шен хьакъ хьадоьхуш волчуьнга Дала аьнна дерг ду иза аьлла. ТӀаккха цо эр ду аьлла: «يا رب، فإني قد غفرت», везан Дела, со цунна къинтӀера велла-кх со. Ас гечди-кх цунна, эр ду аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду аьлла: «خذ بيد أخيك فادخل الجنة». Вало, хьайн вешин куьг хьалаций, цхьана шен ялсамани чу гӀо аьлла, иштта чу вогӀуьйтур ву аьлла. Шен вешина, шен бусулба вешина къинтӀера валар. Пайхамара аьлла тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь доссийна аят ду хӀара: «فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم». Баккъала АллахӀ Делах кхера шу, шайна юккъехь долуш долу вожаралла таде аша, Делан дуьхьа гергарло хилийта аша, тӀаккха маслаӀате хила шу. ТӀаккха Тахана дуьнен чохь вай лелаш хилча, вай лоцуш волу, кхин накъост велахь, доттагӀа велахь, гергарло тосуш волу саг, ша Делах кхоьруш волу саг, царна гергарло тосуш ца хилча, тӀехь балий долуш ду иза. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Тахана дуьнен чохь гергарло лелош хир болу цхьаболу нах кхана догӀу къематдийнахь уьш вовшийн мостагӀий хир бу, Делан дуьхьа гергарло церан ца хилар бахьана долуш. Делан дуьхьа доцучу дуьненан хӀуманна дуьхьа, шен балха-гӀуллакхан, бизнесан, дуьненан хӀуманна муьлхха гергарло хир волу стаг кхана догӀу къематдийнахь уьш вовшийн мостагӀий хир бу аьлла-кх, Делах кхерар тӀехь хила дезаш ду гергарло. Турпал-Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, цуьнга хаьттина, оцу аято бохург хӀун ду техьа, цуьнан маьӀна муха ду техьа аьлла хаьттачу хенахь, цо аьлла: خليلان مؤمنان وخليلان كافران. Бусулба а волуш, Делах кхерар тӀехь гергарло долуш шиъ доттагӀа а ву, тӀаккха керста а волуш, тӀаккха мунафикъ, Далла Ӏеса хир волуш шиъ доттагӀа а ву аьлла цо. Масала, فتوفي أحد المؤمنين فبشر بالجنة. Оцу бусулба а волуш волу, Делах кхерар тӀехь гергарло долуш волу шиннах цхьаъ дӀакхелхачу хенахь, цуьнга ялсаманица кхаъ боккху аьлла, оцу дӀакхелхинчуьнга. ТӀаккха цунна шен доттагӀа дагавогӀу аьлла, дуьнен чохь вуй санна волу доттагӀа. Цо олу аьлла: اللهم خليلي فلان كان يأمرني بطاعتك وطاعة رسولك. Везан Дела, дуьнен чохь цхьа доттагӀа ву шен, хьуна муьтӀахь хила бохуш вара шега иза, хьан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хила бохуш омар деш вара хьуна шега иза. ويأمرني بالخير وينهاني عن الشر, дика хӀума де олуш вара шега, вон хӀума ма де олуш вара шега иза. وينبئني أني ملاقيك, хьуна дуьхьал кхетарг хилар, тӀаккха барт хоттарг хилар, иза суна хоуьйтуш, хьо лийр волуш ву хьуна, хьоьгара ТӀаккха барт хоттар бу хьуна, Ӏеса хӀума ма делахь, Дела реза волуш хӀума ма делахь, Дала бохург делахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург делахь бохуш, даиман дика хӀуманна тӀехь омар деш вара шега иза. اللهم لا تضله بعدي, везан Дела, хӀинца цул тӀаьхьа кхин и гал ца вуьйтуш хьаваийтахь иза. حتى تريه كما أريتني وترضى عنه كما رضيت عني. ХӀинца санна суна хьо реза ма вара, цунна реза а волуш, айхьа суна делла долу, айхьа суна гайтина долу ниӀматаш цунна гайтталц, везан Дела, кхин и гал ца волуьйтуш дӀакхалхийтахь олий, доӀа до аьлла, аса хьалхара дӀакхелхинчо, шен бусулба Делан дуьхьа гергарло долуш хир волчу вешин. ТӀаккха и шолгӀаниг дӀакхелхачу хенахь, эцу шинний синош гӀовш ду аьлла, тӀаккха цу шинга олу аьлла, хӀинца гӀовший хастайо аса шиммо аьлла. ХӀораммо олу аьлла оцу шиммо, гӀовший хастош: «نعم الأخ ونعم الصاحب ونعم الخليل», ма дика ваша вара хьо, ма дика накъост ву хьо, ма дика доттагӀа ву хьо. Хьо бахьана долуш, ахь соьга дика хӀума де алар бахьана долуш, вон хӀума ма де алар бахьана долуш, Далла муьтӀахь хилар бахьана алар бахьана долуш, ялсамане ваха хьакъ хила со, декъала хила со бохуш, вовший хестийр ву аьлла. Иштта ду аьлла, бусалба стеган цу шинна долуш долу гергарло. И ши дуьнен чохь волуш а, Делах кхерар тӀехь гергарло ду шинний, дӀакхелча а, иза гергарло дуьсташ ду шинний. Амма керста стаг аьлла, я мунафикъ стаг, я Далла Ӏеса хир болу нах, и дӀакхелчахь цхьаъ цхьанний жоьжахати Ӏазап цуьнан кхаъ боккху цунах. Цо олу аьлла тӀаккха, шена и вон болх хилчахь: «اللهم, хӀай Дела, إن خليلي كان يأمرني بمعصيتك ومعصية رسولك», хьан доттагӀа вара шен, накъост вара шен, хьуна а, хьан элчанна а Ӏеса хила бохуш омар деш. «ويأمرني بالشر», вон хӀума де олуш вара шега иза. «وينهاني عن الخير», дика хӀума ма де олуш вара шега иза. «وينبئني أني غير ملاقيك», хьуна дуьхьал кхетарг и бакъдеш вацара иза. Бакъ дац хьуна, къематде ду боху, бакъ дац хьуна. Барт хоттар бу боху, бакъ дац хьуна. И наха дуьйцуш хабарш ду хьуна. Бакъ дац хьуна бохуш. И хӀума дуьйцуш вара шега иза. اللهم فلا تهد بعدي, везан Дела, хӀинцул тӀаьхьа кхин метта ма ваийтахьа олу боху цо. Цо ша галваккхар бахьана долуш. حتى تريه, ахь суна гайтинарг цунна гайтталц. وتسخط عليه كما سخطت علي, хьо суна оьгӀаз ма ваххара, везан Дела, цунна оьгӀаз волахь олу боху цо. ТӀаккха шолгӀа дӀакхелха боху. Цу шиннан синош гӀовшаш ду боху, тӀаккха хӀинца гӀовший хаста веза олу боху цаьрга. ТӀаккха олу боху, хӀораммо ша-ша хьалхавала гӀерташ, ша-ша сихвала гӀерташ. بئس الأخ وبئس الصاحب وبئس الخليل, ма вон ваша хилла хьо, ма вон накъост хилла хьо, ма вон доттагӀа вара, хьо бахьана долуш хӀаллакьхилла со, хьо бахьана долуш декъаза вела со. Аьлча, эццахь иза маьӀна а дина, Турпал Ӏийса, Дела реза хуьлда цунна, элира боху, и аят юха хьадийшира боху: بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Баккъала а дуьнен чохь доттагӀий хилла болу цхьаболу нах кхана до къематдийнахь вовшийн мостагӀий хир бу шуна Делах кхерар тӀехь доттагӀалла лелийна воцург. Цундела ша лоцуш волу сага, тӀаккха бусалба саг, Делах кхоьруш волу саг, дин тӀехь верг лаца везаш ву. Пайхамар боху, عليه الصلاة والسلام: «المرء على دين خليله», аьлла. Къонах шен доттагӀчун динехь ву. «فلينظر أحدكم من يخالل», шаьш лоцуш волу доттагӀа мила ву хьажалаш. И бохург ду, шен доттагӀчун динехь ву боху. Нагахь санна ахь дика доттагӀа лацахь, нисвелла дӀагӀур ву хьо. Нагахь санна цхьа галваьлла, цхьа Ӏеса хӀуманна тӀехь ахча ду аьлла, вехаш ву аьлла, ахь Ӏеса доттагӀа лацахь, цо галвоккхур ву хьо, дуьне хир дац хьуна, эхарт хир дац хьуна. Цундела боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام, бусалба сагций бен гергарло ма леладе, Делах кхоьруш волу сагций бен яа охьа ма хаа боху. И зуламхой муха хир бу хьуна аьлча, хьан тахана дуьнен чохь шайна зулам дина болу нах. Кхана до къематдийнахь Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Шайн зуламхоша шайн куьйгах цергаш юьхкур ю цара боху. Везан Дела, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан некъан тӀехь везан велара со. «يا ويلتى», сан декъаза валар, «ليتني لم أتخذ فلانا خليلا», везан Дела, и хьенех-минех цӀе а йохуш, и доттагӀа лаца веза велара со. «لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني». Со Дала бусалба кхоьллина, дех денах хьа а ваьлла, бусалба хиллачул тӀаьхьа, со нисвеллачул тӀаьхьа ма галваьккхина цо со. «وكان الشيطان للإنسان خذولا». Баккъала адам галдоккхуш ду шайтӀа. ШайтӀан болх бу адам галдаккхар болх бу. Цундела и адамийн жин олу вай цунах. Хьуна гуш доцург хала дац иза. Хьуна дуьхьал лаьтташ долу, хьан доттагӀа а бохуш долу адамийн жин ду иза, хала ду иза. Цо хьоьга вон хӀума дойту. Цо хьоьга вон болх бойту. Вукхо хьуна даге бен ца туьйсу. Хьо Дела хьахо охьахиъча и гена долу. Амма адамийн жин дуй, и хала ду. Цундела боху, кхана до къематдийнахь, везан Дела, и хьенех-минех доттагӀа лаца веза велара со. Ма галваьккхина цо со, ма декъаза ваьккхина цо со. И бахьана долуш, жоьжахате ваха хьакъ хилла со бохуш, ша шена кай еттар ю боху, веза хилла волчу АллахӀ Дала лардойла вай вон доттагӀа лацарх. Цундела аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дикачу наханий, вочу наханий охьахуьйсуш болу нах хьанах тера бу аьлча, миск хаза хьожа йолуш долу Ӏатар духкуш волу сагий, эчиг пхьерахий тера бу аьлла уьш. Хьо хаза хьожа йолуш йолу, хьо Ӏатарш духкуш йолу метте тӀехволуш хилча, цуьнгара мах лой оьцу ахьа иза, я цо хьокху хьуна иза, я цунах хаза хьожа хьакхетий, цхьа пайда ца боцуш ца вуьсу хьо цунах боху. Амма эчиг пхьар юххе нисвеллачу хенахь, цунах хьан йолуш йолу хешка кхетий вагаву хьо, я вон хьожа йогӀу хьуна цунах аьлла. Оцу шинний масал далийна, цундела дика нахаций бен охьахийша мегар дац, дика сагций бен, бусалба сагций бен, ийман долуш волу саг, Делах кхоьруш волу сагций бен гергарло лела мегар дац, изий бен дуьйш дац. Тахана дуьнен чохь дуккха нах хуьлу хьуна, суна хьо чӀогӀа дукха веза, доттагӀа ву, сан гергара саг ву, вац. Гергара саг мила ву? Делах кхоьруш верг ву-кх. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», боху Дала Къуръан чохь. Баккъалла а шух Делах тӀех кхоьруш верг Далла гергахь сийлахь ву боху. Веза хилла волчу АллахӀ Дала шен кхералла лойла вайна, тӀаккха Делах кхоьруш болуш, дика болуш, накъостий, доттагӀий лойла вайна, Дала шен нийса хила болчу некъа тӀехь нисдойла. والحمد لله رب العالمين.